Radio San Gabriel Digital. Chikacht'asiñataki amuy. Chikacht'asirakiñan munat markachirinaka, yatitaki jumarjama. Lunes phaxsururun qharaktanwa, ukhamakipanxa kunjamakis provincianakana, qhirwa uraqinakan qamart'ataraki, El Alto, Manqha markansa, jallallakipanay sasin. Chiwchi arumt'añäni jilata Freddy, kamisaki. Aski p'ukipanay sasin, ¿no? Ya, ninkar arunt'astan kamachkarakiñän jilat kullakanaka ukhamat. Lunes uruxarakiwa, lunes uruya, ya está, kamachkarakiñäni k'achat k'achata, julio phaxsixa sarant'awayxa sasinwa sarakixa kullaka Carla, ¿no? Ya está, kamachkarakiñäni niyawa qhip qhipa semanaxaraki jilat kullakanaka, agosto phaxsiru ya está mantxañäni, lakan phaxsi sasina sapxarakixa. Ukhamasti ya está qallant'añän wakichäwisampi, sapayp'unjamxa doctor Alfredo Condori Guzmán, lunes urunaka jupampi aruskipt'iritan, chakankarakiw. Paso lunesaxa janiwa jupampi aruskipt'awaytant kunatixa feriado jay ukhamarakinwa. Ukhamaw jilanaka kullakanaka, jupampiw aruskipt'arakiñäni, jupaxa yatxat'atarakiw jistanwa, aka asistencia familiar, taqi aka juicios tuqita sarantayki sañäni, yanapt'asin markachirinakaru, tuqinakatwa sarant'ayaraki procesos tuqinakata, kunjam kawkhimasa, kuna jan walt'äwinakaxa jikikiptayañaspan taqi ukanakata. Doctor, muy buenas tardes, bienvenido al programa. Hermana Carla, hermano Freddy, buenas tardes. Como todos los lunes nos caracterizan tocar temas legales, obviamente anterior lunes no se ha podido por feriado, ¿no? Obviamente después estamos siempre todos los días, lunes a este horario para tocar temas legales. Hemos tocado asistencia familiar, hemos tocado también en materia civil, también hemos tocado, hoy vamos a tocar materia penal. Obviamente materia penal es un poco tema muy ampuloso por factor de tiempo. Obviamente vamos a tratar de conocer. Hoy exclusivamente vamos a tocar de juicio oral, ¿no? Habíamos tocado medidas cautelares, también la detención preventiva, pues, obviamente que está muy relacionado con esto de materia penal, el juicio oral. Estamos, pues, para tocar el juicio oral, cuál procede, cómo procede, a base de qué procede el juicio oral, cuál es el tiempo procesal, quiénes intervienen y cómo son, todo aquel procedimiento que corresponde, en qué rato puede haber apelación. Estamos para poder hablar todo eso, hermana Carla. Walik sañäni ukhamax jilanaka kullakanaka, juicio oral uksa tuqinakatwa aruskipt'arakiñäni jichhamana. Doctor Alfredo, bueno, pues, para aquellas personas que tal vez no entendemos, ¿de qué se trata, en qué consiste juicio oral? Bueno, el juicio oral es la parte esencial de una denuncia correspondiente, ¿no? Para empezar, denuncia se dice en materia penal, demanda es materia familiar y civil, pero denuncia es materia penal. Es la parte más esencial de un procedimiento correspondiente. Hay etapa preliminar, la etapa preparatoria y juicio oral. Obviamente la etapa primordial, la etapa esencial es el juicio oral. ¿A base de qué? A base de la investigación que corresponde, ¿no? En el caso de que hay acusación, obviamente cuando hay acusación, obviamente quiere decir que hay elementos de convicción, entonces se va a poder abrir, pues, el juicio oral correspondiente, va a haber una apertura correspondiente, ¿no? Hasta acusación es, pues, parte de la investigación, también competencia de juez de instrucción correspondiente, también equitativamente hasta esa parte tiene que, pues, actuar el fiscal. Posterior a ello ya tiene acusación. ¿Eso qué significa acusación? Que hay, pues, elementos de convicción, elementos de convicción, hay, en otras palabras, pruebas, ¿no? Obviamente en la etapa preparatoria no se utiliza el término de pruebas, se utiliza elementos de convicción, pero en etapa de juicio oral ya, pues, se puede pronunciar, puede ya mencionar el término de pruebas correspondientes. Entonces, a base de eso, obviamente va a proceder el juicio oral correspondiente. A ver, doctor, juicio oral, ¿no? Siento que las personas que están en proceso, ¿no es cierto? Así es. Ellos van. ¿Ellos sí o sí van con un abogado o simplemente también la parte donde está el juicio o fiscalía, todo eso lo pueden darle el abogado? Muy importante lo que mencionas de esa parte. ¿Qué pasa con aquellas personas que carecen de factor económico, no tienen situación económica, obviamente? Obviamente para eso el Estado les puede dar, a solicitud de ellos, abogado de oficio, no solo al acusado ni a la víctima, a cualquiera de ellos que requieran, obviamente el Estado les va a dar, pues obviamente se solicita al juez que corresponden, obviamente en ese caso inmediatamente lo va a dar, pues, un abogado de oficio correspondiente. El abogado de oficio obviamente tiene que cumplir. No puede haber ninguna audiencia sin presencia del abogado correspondiente. Si en caso si existieran, entonces va a haber, obviamente que va a haber nulidades, incidentes, va a haber, o sea, todo lo actuado puede caer, pues, de pleno derecho nulo, porque estaríamos vulnerando. Obviamente no, eso no se va a permitir. Sí o sí tiene que haber un abogado correspondiente, ¿no? El abogado correspondiente. En muchos casos, cuando el abogado, en juicio oral ya estamos hablando, ¿no? Por ganar tiempo, no vienen, se suspende, tantas veces que se suspendía anteriormente, se suspende y se suspende. En el caso de que esta, la autoridad la pueden solicitar. ¿Para qué? Para que de una vez le den un abogado de oficio y para que no esté dilatando correspondiente. A eso se llama un abogado de oficio correspondiente, sea para la víctima o sea también para el acusado. Porque ellos realmente, por ejemplo, ¿no? Como tú dices, doctor, siempre hay suspensión de audiencia. Se ha suspendido la audiencia, se ha suspendido la audiencia. En ese, ¿quién actúa? Es el abogado, ¿no es cierto? No aparece, no viene. ¿En ese momento es que da el abogado de oficio? Parte del proceso, no siempre exclusivamente de que el abogado no asista, pero sí, en muchos casos por excusa no vienen, buscan para ampliarlo. O en muchos casos existe el abogado, pero incidentes presentan. ¿Con qué? Con la finalidad de poder dilatar. Estamos hablando en juicio oral, ¿no? Incidentes presentan, hacen, pues, dilatan el proceso correspondiente, sin sentido, porque excepciones, incidentes es un derecho, es un reclamo, ¿no? Obviamente otros lo utilizan con la finalidad de dilatar el proceso. Si el juez, sea juez de tribunal de sentencia o juez de sentencia, bueno, pues si ve que tiene la finalidad de que está dilatando el proceso, obviamente lo puede, pues primero lo puede sancionar con dos salarios mínimos, así lo manifiesta nuestro ordenamiento jurídico gradualmente. Pero si sigue continuando dilatando, no viene o viene también busca todo excusas, chicanerías, en ese caso puedes retirarlo, pueden retirar al abogado y, bueno, pues pueden poner al puesto de él un abogado de oficio correspondiente. ¿Para qué? Para que haga la legal defensa correspondiente del acusado. Kunjaskis jilanaka kullakanaka, y doctor, ¿y cuáles son las etapas también que se hace el procedimiento de este juicio oral? doctor? A ver, para dar, primero es la etapa preliminar antes de entrar al juicio oral, es de 20 días, puede ser ampliable a 60 días, 80, 120 días, ¿no? Es 20 días. Después, si hay elementos de convicción, abre pues la etapa preparatoria, que es de 6 meses, es de 6 meses, pero también es susceptible a una ampliación de 18 meses. Sigue habiendo pruebas, entonces recién viene el juicio oral, que es de 3 años, así lo manifiesta la norma, son de 3 años que pueden ser, entonces en esos 3 años tienen que hacer, obviamente con la ley 1173, ¿qué dice la 1173? Ha traído modificaciones del año 2019, una vez instalado la audiencia, obviamente tiene que proceder. En muchos casos la audiencia se ha llevado pues en un solo día, pero en otros casos también no, porque dentro de eso pues hay inspección judicial, técnicas, tienen que realizar pues pericias correspondientes, obviamente piden, muchas veces no se procede pues tres, cuatro, cinco audiencias correspondientes, pero generalmente antes sí se procedía con la, antes que esté pues entrando en vigencia la ley 1173, aquí no hemos escuchado, son 15, 20 veces, 30 veces se ha suspendido la audiencia. Ahora ya pone una normativa correspondiente, obviamente, pero ni así. Hay pues procesos que se están alargando correspondientes. Estamos hablando ahora exclusivamente de juicio oral, ya no de la etapa preparatoria. Entonces, en eso consiste toda la etapa. Obviamente, una vez instalado de la audiencia de juicio oral, hay la apertura correspondiente, ¿no? Hay la apertura, igual de posterior a ello van a pues llamarlo para que haga pues la declaración correspondiente al acusado, posteriormente hará la defensa del Ministerio Público su acusación, posterior a ello hará su acusación la víctima, obviamente posterior a ello hará pues la defensa del imputado. Pasa eso, entonces vienen las pruebas recién, las pruebas que se han conseguido en la etapa preparatoria. ¿Qué pruebas han sido de forma legal insertados o qué pruebas no han cumplido? Entonces, pues, excluirán estas pruebas correspondientes. De ahí para adelante ya se ha judicializado las pruebas, recién es el término de las pruebas correspondientes. Dentro de esas pruebas también puede haber pruebas documentales, pruebas testificales y pruebas periciales. Ahí pues el juez analizará todo lo que corresponde. Muchas veces hasta piden pues inspección ocular del lugar de hecho correspondiente. Para resumir, pasa todo eso, obviamente después de eso viene pues los alegatos que decimos, ¿no? Los alegatos correspondientes. ¿Quiénes hacen los alegatos? Empezará la víctima, el Ministerio Público, después la víctima, obviamente después el acusado. Y después la víctima, si en caso si quiere pronunciarse, y al último hace pues la manifestación el sindicado, es el último, ¿no? Lo estoy resumiendo, muchas veces pues lo estoy haciendo ver tan simple, pero obviamente eso hay con incidentes, todo eso, muchas veces eso tarda, tarda eso, ¿no? Pasa todo eso, recién pues puede haber una sentencia correspondiente de acuerdo a la valoración quienes hacen, juez de sentencia o tribunal de sentencia, y entonces pues se dicta la sentencia correspondiente. Bueno, doctor, como dice usted, la sentencia, muchos dicen, "No tengo audiencia, tengo audiencia", ¿no? Más que todo, ¿no? Los que están en este juicio oral. A ver, doctor, al respecto, ¿qué se decide dentro de este juicio oral? Bueno, dentro del juicio oral, obviamente, pues, el acusado, hasta antes de dictar la sentencia, puede luchar para demostrar su inocencia. Obviamente, con acusación no quiere decir que es inocente. Hasta antes de dictar la sentencia, obviamente ahí probarán cuál ha sido. La otra parte tratará de probar, la otra parte defenderá. Entonces, pues, demostrarán si hubo o no hubo el delito correspondiente. Eso es la parte esencial. En otras cosas es, ¿es culpable o no es culpable? Es culpable o no es culpable. Pero ni así, mira, una vez dictado la sentencia correspondiente, estamos en una audiencia, no se lo puede, pues, inmediatamente privar de libertad, digamos que estaba en privación, estaba con libertad, pondremos, y estaba en audiencia, "Señor, para usted se dicta 30 años de sentencia", manifiesta, ¿no? Y posteriormente a ello, recién tienen que notificar al acusado, a todas partes, con la sentencia. Obviamente no se ha ejecutado todavía, no lo pueden, pues, no lo pueden todavía privación de libertad, no pueden todavía, no puede ejecutarse. Tiene 15 días para poder apelar. Puede apelar. Si no apela dentro de los 15 días, en el caso de que lo han sentenciado por 30 años, o estamos dando un ejemplo, entonces se ejecuta de inmediato. En el caso de que apela, pues, apelación restringida, entonces se manda a los vocales. Por ahí, no, pues estoy dando un ejemplo. Resulta que también ahí igual lo ratifican, sí, 30 años de sentencia siempre. Esta vez lo van a notificar de nuevo a todos. Esta vez tiene 5 días ya. Y en esos 5 días puede presentar otra apelación que es conforme al artículo 416, recurso de casación. Obviamente eso ya no se lleva aquí en La Paz, bueno, pues eso se envía a Sucre. Entonces, hasta el último tiene, pues, para poder demostrar su inocencia. Y en muchos casos eso utilizan, pues, con la finalidad de poder dilatar el proceso. Y en muchos casos sí deben tener también la razón. No solo este derecho es para el acusado, también es para la víctima. Cualquiera de ellos puede apelar si en caso, si ellos piensan que está vulnerado, pues, sus derechos cuando se emite la resolución correspondiente. Esto de dilatación, ¿no ven? Eso es hacer retardar más que todo, ¿no? Obviamente es así, obviamente es eso, obviamente. En muchos casos tienen esa finalidad de dilatar el proceso. En muchos casos sí deben tener la razón. Muchas veces los tribunales, obviamente, también son seres humanos y pueden equivocarse o de forma maliciosa muchas veces no hacen la valoración correspondiente de las pruebas. Entonces, pues, tienen, pues, ese derecho para poder apelar, esta vez ya no a los jueces, ante los vocales. Posiblemente también están desconforme con su apelación correspondiente de los vocales, para eso se llama, pues, el otro recurso de casación, y ese es el último, ¿no? Entonces, espera, pondremos un caso ejemplo de caso Kushner. ¿Se acuerdan qué tiempo ha tardado eso? Con las apelaciones, todo, obviamente creo que ha tardado 7 a 8 años correspondientes, y bueno, pues se ha ratificado en Sucre, recurso de casación han presentado, entonces a base de eso sí se ha ejecutado la sentencia. Y las excusas, doctor, hay muchas veces, a veces bueno, los acusados presentan las excusas, y cuántas clases y tipos de excusas pueden buscar, porque hay una persona que me estaba comentando por ahí, hay 18 tipos de excusas que hay que presentar. ¿Ustedes qué saben, doctor? Obviamente, eso no podemos, obviamente, dependiendo de cómo es el proceso, o no, en muchos casos debe haber siempre personas inocentes que están, y debe haber muchos. ¿Por qué? Porque no han valorado las pruebas correspondientes. ¿Cuáles son las pruebas? Pruebas documentales, pruebas periciales y pruebas testificales. Obviamente ahí no existen para poder cuantificar qué pueden ser. Pueden vulnerar, pondremos el caso de que no lo han hecho declarar sus testigos, estamos dando un ejemplo, ¿no? Entonces, a base de eso, entonces pueden presentar el recurso de apelación restringida correspondiente. No se ha tomado en cuenta a los testigos, o las pruebas no se han valorado de forma como se tenía que valorar. O posiblemente se ha valorado, pero la otra parte también puede entrar en contradicción. Pongo un ejemplo de que ha demostrado su inocencia. Entonces manifiestan en la audiencia, no es culpable. Ah, entonces la otra parte también tiene el mismo derecho para poder reclamar si es culpable. Entonces para eso tienen recurso de apelación restringida una vez declarado, una vez notificado con la resolución, con la sentencia, tienen esa facultad y ese derecho para poder apelar la apelación restringida ante los vocales. Jay ukhamaw jilat kullakanaka, juicio oral jay uksa tuqita mä qawqha pacha aruskipt'awaraktan doctor Alfredo Condori Guzmán, jupamp kullaka Carla, kunatixa kanxa, y hasta juicio oral taypinxa khititix juchani, janiw juchanikta, q'al ukxa, jupanakaxa ya mä juez, fiscal, jan uka yasta, jupanaka yatxat'atanakawa, sumpach aksa tuqit qhanañcht'apxi, sí, ¿no? Jichhaxa qhiparstawinakaw utji, ukax apelación, sí, yasta, ukanakas utjaraki, jilat kullakanak, ¿no? Yasta, jupaxa sumpacha qhanañcht'awiri. Aksa tuqita jumanakasa sumpacha yasta jist'asiñ munapxäta, sarantawayapxaspa oficinaparu, jan ukax teléfono tuqs jawsant'apxarakispay. Bueno, doctor, ¿no? Para concluir, a ver, las personas que quieren saber más sobre este juicio oral o otra cosita más, ¿dónde le pueden llamar, doctor? ¿A qué número o dónde lo pueden ubicar su oficina, doctor? Estamos en Cruce Viacha, en el edificio de la Fiscalía, justamente en donde está el edificio de la Fiscalía. Obviamente la Fiscalía está en tercer, cuarto piso y la oficina está planta baja, oficina número 25, desde las 9 hasta las 5 de la tarde atendemos. Obviamente también quiero mencionarles que ahora de nuevo se ha vuelto horario continuo en órgano judicial, obviamente se trabaja hasta las 4:30, ¿no? Antes, bueno, pues ya había horario discontinuo, ahora de nuevo se ha vuelto, hasta nuevo aviso lo que nos manifiestan, de que está, pues, trabajando ese horario continuo hasta las 4:30. Mi persona lleva materia penal, exclusivamente lo que estamos hablando de juicio oral, medidas cautelares, detención preventiva, todo relacionado a eso. En materia familiar estamos, pues, llevando asistencia familiar, divorcio, liquidación, partición de bienes, impugnación, negación, todo relacionado a materia familiar y en materia civil estamos llevando usucapión y acción de reivindicación. Toda consulta es de forma gratuita, no hacemos cobro correspondiente, no hacemos un cobro para poder, pues, realizar las consultas correspondientes, absolutamente nada. Más bien les invito a toda la sociedad que pasen por la oficina en el caso de que quieran realizar sus consultas. Al teléfono que nos pueden llamar ahora es teléfono 725 37 363, al número de celular 725 37 363, o también nos puede llamar a WhatsApp, que es el mismo número, 725 37 363. Nosotros, pues, encantados los recibiremos en la oficina y si nos llaman por teléfono, pues, les estaremos devolviendo la llamada o el mensaje que ellos nos envían. Walik sañäni, hermano Alfredo, kun jupampiwa aruskipt'awaytana, taqi chuymampi, akaxa taqpacha, sañäni casos penales, khitinakasa ukhamata, jumanakax achikt'asiñ munapxarakta, askini juma jupanakax arxayt'apxarakïtam, sarant'awapxasmaw, jupanakax qhat'asipxarakiwa Cruz y Villa Adela, akaxa Cruz Viacha siwampi, Cruz Viacha, jall uksa tuqi ñaw qhanañcht'awayaraki, teléfono amt'awayapxaraki, ukhamax jallallt'añäni. Hermano doctor, muchísimas gracias. Nuevamente reiteraremos el número de celular. ¿A qué número WhatsApp le pueden escribir o llamarles? Bueno, nos pueden llamar al, estamos en Cruce Viacha, ¿no? En el edificio de la Fiscalía, planta baja, oficina número 25, el edificio es Illimani, desde las 9:05 de la tarde, al número de celular que es 725 37 363, 725 37 363, o también nos puede llamar o enviar su mensaje de texto a WhatsApp, que es el mismo número, 725 37 363, pues nosotros encantados, pues lo vamos a recibir en la oficina correspondiente. Muchas gracias. Hasta el día miércoles, pues, hermana Carla. Walik sañäni ukhamaxa. Jilanaka kullakanaka, ukhamat aruskipt'askaraktana, jilata doctor jupampi, ukhamakipan jichhaxa, yaqha jilaru jilata Freddy katuqt'arakiñäni, jilata purint'aniraki, aksa Radio San Gabriel tuqir, ukhamat aruskipt'añataki. Amuyunaka sarst'asiñän wakichäwinkasina, sarant'askakiñän jiwasaxa, wali ch'uch'u utjayakiwa ampi sistanampi, mä juk'it ch'ujunt'at ukhamakirakïtanampi, yaqhip pachanakax ukham ch'ujuntata, jikxatasipxaraktan, kun jayun chhuxun umantañän, umantasmay, sasinay ukhamampi. Yaqhipanaka sapxarak jilata Freddy, sarant'askakiñäni. Sarant'askakiñäni, kukit akuñt'asim kullaka Carla. Junt'ukt'añataki, ¿no? Waliki jataw sañäni. Waliki jataw sañäni. Jay ukaw jilat kullakanak thayakiw aksa tuqina kamachkarakiñäni, y hasta, alala, saniti kullaka Juana, nin apanisma, junt'ucht'asiñatak, sañäni. Jumakirak junt'uchastaxa, sañäni. Jay ukaw, ¿no? Jilat kullakanak kamachkarakiñäni, ¿no? Jay ukaw utji aksa tuqinxa. Kus parlkañäni, a ver, katuqt'añäni jilata Víctor jupampi, jupa Víctor jilata jutant'awaytan khaysa provincia Omasuyos, Warisata tuqitpacha, jupax ex secretario general ukhamarakiwa, Kipka comunidad. Kamisaki jilata Víctor, askayp'ukipan. Bien, jilata Lidia. Jallalla, hermano. Hermanaka, purt'aniwaynax Radio San Gabriel, ¿no? Taqiniru jallant'awayat qawqhanti irnaqapta ukata. Nayax kunamuti purt'aniwayta, nayax ex secretario general, irpxaruwayat mimarawa markaxana. Irpxarkusinisti nayraqat jilata Freddy, hermana kullaka Carla arunt'awañ muntu. Kunjamatim qharüru 25 de julio, phuqhaniwa escuelax estanciaxana, ya, mä marap amt'asipxä, phuqhawayxaniwa 70 mara. 25 de julio 1953, ukat qalltawayapta aka escuelitaxanaka utjäna. Ukat arunt'ir jutawayta, taqpach qawqha consejonakatimpi qinchawaykani, chamara, qharüru uka aniversario. Ukat más que todo arunt'awañ munt jilata Freddy, porque ukankarakiniwa invitadonaksa invitpacha autoridadanaka, nayax na mirmara mistsuwayta invit'ayät, ¿no? Taqi autoridades políticas, sindicales, ukanakar, pero tatanaka ña preparasirakpachawa, pero arunt'añ muntwa qawqha profesoranakas irpxaruskaraki ukana, como director encargado, profesor Félix Chuqui Chuqui, uka irpxaruskaraki, ukhamarakiwa mä profesor Sergio Ramos Wayba ukampi, payt bonito, irpxaruskaraki, hermano Freddy. Pero ukankipanxa nayaxa purt'ankasina aka Radio San Gabrielaru, taqpach autoridadanakar jallallt'awañ munta, como subcentrales, sindicatos agrarios, ukhamaraki Consejo Educativo, ukhamaraki purt'anipxaniwa residentes de Cochabamba. Ukhamarakiwa taqi invitado, ¿no? Ukat mistuwayapxä, taqiniw sarapxä, ukatakiwa más que todo, ¿no? Purt'aniwayta y ukhamarakiwa hermano Freddy, hermano Carla, ukharuwa Nayaxa aprovistawañ muntwa. Nayaxa ex secretario general Víctor Mamani Alanoca ukatwa. Pero nayaxa wal yuspät'awañ muntwa al doctor Luis Mamani Mamani. Kunjämatima anchhita naya jumar uñjt'ayañtaki apaniwaytwa, hermano Freddy. Naya como secretario generaljamaxa, misturjamaxa, entregt'awayawa persona jurídica instanciaxaru, ukatwa apaniwaytwa, jumas uñjt'askasmawa, hermano Freddy, ukharux entregt'awayarakiwa resolucionampacha. Ya. Ukatxa entregt'awayawa estatuto orgánico y reglamento interno. Ukwa nayaxa entregt'awaya qharüru, kunjämati aniversario escuelankäna, ukar provist'awañ munt, hermano Freddy. Pero nayaxa akanak lurkawayasxa, kusistarak qawqhampi wasinakaxa, naya ch'amañt'awayapkitana ukan. Pero ukatakiwa más que todo qharüruxa taqini, taqi tuqit jutuntapxani. Mä reunión generalanwa aprobata, entonces purt'anipachani, hermano Freddy. No, askiwa jilata Víctor, y hasta kunatixa kan sea doctor Santos Quispe, gobernador de departamento de La Paz, jupaxa luqt'axatanaya personería jurídica, comunidad Walata Qawani, ¿no? Jay ukhamay comunidad, akanxa jilat kullakanak uñtanipxasmasa, qhanañcht'askarakiwa, kawkitixa documento, y hasta sutinixiya, uksa tuqina, jilat kullakanaka. ¿No? Akaxa, y hasta noviembre 20, y hasta akanxa, maymar lurt'axatan jilat kullakanaka, ¿no? Askiwa jilata kullakanaka, ukhama, mä personería jurídica apst'awayxapxarak jupanaka. Ukakipkaraki akanxa, y hasta mä resolución administrativa departamental taypsa, niya jupaxa rijunt'atax utjaraki jilat kullakanaka. Testimonio, jay ukas utjiya, jilata kullakanaka, ¿no? Askiwa, kunjamatixa documentos, akanxa, y hasta sillxat'ata, kayum taqat'ata sañacha, akaxa doctor Santos Quispe, gobernador, jupawa luqt'awayxaraki, ¿no? Askiwa jilat kullakanaka ukhama documentos, ¿no? Akanxa utjarakiya, ¿no? Aka mä jach'a carpeta, ¿no? Sí, carpeta, hermano Freddy. Ukaxa y hasta testimonio. Sí, estatuto orgánico y reglamento interno de la comunidad. Y hasta akan jani kawkirus escapayjamaxitix. No, hermano Freddy. Inamayawa, lakampis parlasipkä, nanakawa apsupta, qawqha reunión generalan apsupta, wasi apsuway. Askiwa jilat kullakanaka, jay ukhamata, y hasta documentos, aksa tuqirux kullaka Carla purnuqtaniwayxaraki, ¿no? Y hasta jupaxa arumanti, y hasta luqtxarakini aniversario, ¿no? Colegio, kuna escuela, colegio, escuela. Escuelita. Comunidad Walata Qawani. Qawani. Sí. Jay uka sutinirakit escuelitaxa. Ah, ukaraki. Ya, jay ukan mä acto lurt'apxat, sí, jay uka taypina jumax, y hasta comunidadar luqt'awayxata. Sí, hermano Freddy, luqt'awayxa esto, ña akaxa, amparajan qhiwa, solamente entregañax que faltxit. Reunión generalan sawaytwa, de que pasiriwa presentawayxta fotocopia, pero churu inti, qharürutakiwa akaxa wakt'ayataxi, original entregtañax, hermano Freddy. Anchhita, ¿khitis sirpxaruski uksa tuqin jilata Víctor? Naya como secretario general satawa Martín Mamani. Ya. Relación irpxarurakiwa Andrés Mamani, y secretario de Justicia Eloy Arismendi. Consejo Educativo irpxarurakiwa Roberto Quispe. Vicepresidentjamaxa irpxarurakiwa hermano Constancio Flores. Secretario de Educación irpxarurakiwa Hilario Choque, subcentral tuqitwa secretario de Relación irpxarurakiwa Guillermo Flores. Ukar arkirinakapax panimpiwa Justina Alanoca, mayni kullakaxa, mayni jilatarakiwa Julián Flores. Ukawa irpxarusipkaraki, agricultoranakaw utjarakiwa, actas, deportes, kunak irpxarupxi. Hermano Freddy, aka instanciaxan hermano, autoridadanakax hermano. No, askiwa kullaka Carla, ¿no? Jay ukhama, y hasta mä estatuto, mä comunidad taypinx utjatapa. Personería jurídica, ukax walaskiw jilanaka kullakanaka, mä documento, mä carnet de identidad, jan ukasti mä certificado de nacimiento. Jall ukar uñtatawa uka documentoxa mä comunidad tuqitakixa, ukata wakisi jallallt'aña, khitinakatixa akham jikxatawayapxi aka documento, janiw jasakit jikxatañaxa, hasta trámites uk kutt'aniwa, qharür kutt'aniwa, ukaw fallaraki, akaw fallaraki. Jall ukhamat jilanakaxa jikxatawayapxarakpacha aka personería jurídica, estatuto ukampirusa, estatuto nayraqat lurt'asiwayapach, ukat ukharakmawa aka personería jurídicaxa ukax apst'asiwayaraki. Jichhaxa, kunapachatixa mayni comunidadax jilata Freddy, aka personería jurídica ukanix ukaxa, Ukhawa kuna proyectonakasa mayt'ataspa, municipiorusa, sañäni gobernación, jan ukasti gobierno central tuqirusa. Pero aka documento tema jan utjki ukhaxa, janiwa kuns mayipkaraksnat, inamayakiwa kunasta uk lurañäni, aka proyecto mayañäni saskañäni. Pero si ya tenemos nuestro documento de personería jurídica, mä carnet de identidad, mayni jilat kullakankaspachan ya kikipar uñt'atayampi, jall ukata wakisiraki, aka aniversario qharüru amt'asinistäwampi, hermano. Sí, kullaka. Ukan luqt'atani, ukhamax wakisiw jallallt'aña, khitinakasa aksa tuqina wal ch'amañcht'awayapxaraki, hermano Víctor Mamani jupan sutipa, jupan p'iqipar sanampi, arkininakapampacharu, jall ukhamat. Janiw jasakit aka documento jikxatañax, yaqhipachaxa jikxatawapxipï mä qawqha phaxsinakanjam, yaqhipachasti kun mä marasa, pä marasa ukhaw aka documento jikxatatax utjawaraki. Muchas felicidades, hermano Víctor. Gracias, hermana Carla. Walikpin jumax ukhamat sarantayawayta, markamat lup'isina, comunidad taypiman lup'isina, nayraqatar sartañapataki. Jall ukhamata, kuna jichhaxa proyectonaks mayt'xapxäta, kuna umanakas falti, yaqhipachaxa, kun thakinakas falti, uka personería jurídica jank'aki kunas lurt'atäxarakinax, hermano, ¿janicha? Sí, hermana Carla. Ukas ukhampuniskiw, hermana Carla, porque utjapxtänawa renovación, ukaxa, janiwa plurinacional sata aka República de Bolivia. Actualización, uka maypachata. Actualización plurinacional siskiwa, uka kuna documentos actualizañapunirakiwa, ukat akaxa jikipatax. Ah, ya, pero actualización ukhamati jikipatax. Fallunaka utjäna, pero jichha. Askichataxi. Exactamente, hermano. Walikiw, estatuto, wal askipiniw jilanak kullakanak, ukarjam mä markax sartañaparakiw, yaqhipachax ukankiw justicia comunitaria, reglamentaciones, qué tienes que hacer, qué no tienes que hacer, cuándo vas a pagar, cuándo vas a ir a reunión, kuna taqikuna ukan qillqant'atampi, wasitpacha mistsuni, wasitxa dirigentenaka ch'umstayapxi, uka chhuk socializapxi, uka jaysatanakaw ukankaraki, ukhamarjam uka documentoxa, estatutoxa, lurt'atarakiw jilanak kullakanak ukhamaxa. Jallallakïpan sañän, kunjamakiskis khaysa provincia Omasuyos, aka Walata, akaxa. Walata Coani. Coani uksa tuqin, hermano. Pero, hermana Carla, nanakax wali llakinkapti, especialmente nayaxa. Kunaman urunak sustawayät, pero lo que pasa, wali mach'ankapti uma tuqitu. Uma janiw utjkiti, umatjamaw nanaka aksar utjapti mayormente. Yaqha tuq markanakar waynanaka sarawayxi. Primer pach maranaka phuqhapxi estancian. Wali yapuchapxän, animalanaksa uywachapxän, jichhaxaniw. Uma maratjam, maratjam trabajawayxi, al últimamente, mä qawqha jilïr tiyunaka, jilïr tiyanak, ukhanakaki jakasiwayxi. Y ukatwa aksarkam jutawayxapxi, umax taqi tuqin wañantatxamäxi. Ni aguaceros qarpatankisa, ni ukhamarak ni achunakas jan achqit aguacerotxamäxi. Pero gracias a Dios, gracias al Señor, nanaka casi jakaptwa frontera a Larecaja y Omasuyos. Ukanwa jichha mara naya sarta ch'uqillunari sarkasina, uñjaniwayta húmedo jana ukanakan ñasa achuqt'askatañaw. Pero wañaw parkata ukanakanxa, janiw utjkiti, utjkipansa laq'un laq'untat jisk'anakaw achuwayxi. Laq'un nayraqat manq'i ukat tuñuqxa manq'asiski. Pero Tatitun bendicionapawa, janiw kamsañjamäkis, ni khitirus quejasiñkamäkisa, ni kun lurañjamäkis, hermana Carla, más que todo, aka gobiernorus presentap sistema de agua, microriego, taqikun, necesitasinkiti. Alcaldiarus presentaptwa sistema de riego, qullqiw jan utjiti, qullqiw jan utjiti. Ukhamkamaki, hermano Freddy, hermano Carla, no sé, kunjämpunïxchixa, jupanakanxa, trabajonakapax kutt'ani, kutt'ani. Ukhama. Ukhamaruw qariyasima autoridadaruxa, pero qawqhas audiencias t'araskäta, ukhaw programta, program, janiw sariw, usutaw, yaqhaw jankiw, kunaman excusanaka aka autoridadanakasa thaq, pero taqi, aka 20 provincianwa apoyawaytan, sapa mayniwa apoyawaytan aka autoridades políticanakatakix, janiw ukhamäkit. Wali suma hermanot'antakixa, uraqinpach, chilunpach parlt'awaysta, akhamani hermanos, akhamani aprensakamanta, na ukhamäkit, ni uñkata señores tirapxisa, ni mays uñtasa pasawayxapxi, nak parlna hermano Freddy, ukhama más que todo, pero nanakaxa, uka más que todo, umat wal sufriwayapta. Umat chasa. Janit phuch'umanaka utjapkaraktam, hermano. utjapxitu, hermano. Entonces, ukat nayax mirmas sarnaqawayta aka Ministerio de Agua, perforación de pozo ukawa, apta ingenieronaks. Pero kunas kamachi, hermana, illampux khama jutix Larecajata. Khursaxar bajadaw surat Millipay tuqiruk umax sar. Janiw nanak tuqir mistuniñjam. Jumanakax alay tuqinkaptay. Alayanka, alayanka. Parquejanka. Parquejanka, qarqawa. Ukat ukanxa perforación de pozonakatak sarnaqawaytwa, informe jan churamaw siwa, pero sasaw si de que umaxa utjiwa, pero patxankakisa. Janiw manqhankit perforañjamäkit, mä 40 metronakäspatiwa, ukax apsnawa. Akax mä 20 metros, ukanku alcaldía corresponde sawas Ministerio de Agua. Entonces, ukat janiw kamsañ puedipti nanakaxa, ukham informe churxarakta, wasirux. Gobernacionaru sarapxaraktati? Gobernacionaruxa, janiw sarapkti, solamente nanakaxa thakhitakiw presentayätwa, máquina mayt'apxitasman, thakist'arañatak, alturan. Apertura. Presentwa, nar kutt'anituwa, respuesta sasina de que natakit janiw. Akaxa alcaldíatakiwa, nanak jach'a thakhinak lurapta. Ukatakiw respondenipxitu. Khitis gobernación? Gobernación, doctor Santos Quispinwa, uka kutt'anxapxitu. Ukata, ukharukiw utjapta, pero no sé, jichha aka mantera autoridadnaka pasir informewa, janiw aka alcaldía de Achacachiru pertenece saw sapxit, saw hermana Carla. Punk liqt'ir saraptat alcaldíaru? Sarap, sarap. Qullqant jitsaptama. Qullqi, qullqi más qullqi. Nip utji qullqi, no sé, taqiw jan ist'araktan 20 provincian, ukhampunichi, jan ukhampunichi, pero. Pero jumanaka ch'amt'asipxañanaka maycha, jupanaka formulado, akaxa sañäni, lurapkani, jutiri maratakixa, mantkani ukax aka septiembre phaxsikamaw presentapxañanakapax, ask munkaw kuna proyectonakas luratan, taqi ukanaka, ukarux mantapxä sapxañanakamay, hermano. Solamente, hermana Carla, nanakan utjapxitu mä proyecto, nayawa, uka primero presentatapunïnwa adoquines, puwaxanakan. Ukatwa, ukampi, ukcha naya entregawayxit carpeta, todo eso, ukat mantiruk entregarakta, ukaw lurasin, hermana Carla. Entonces, ukampi jupaxa, ariqasi, jumanakan proyecto qawqhapï qullqinakama utjchi, ukhakamaki avanzasinakax, claro. Janiw, yo creo que uka qullqixa kunaymanaru sarawayxarak, uñjtan kunjamatim utj akankans irnaqixa, junta vecinalakans, ukans hermana Carla y hermano Fred uk uñjapta, pero nanakan utjapxituwa casi 25.500. Ukhakirakiw qullqixa. Ukat jichha nanaka más o menos jichhawa amtatwa kunjamatim jichhaxa aka censo población vivienda utjani ukataki. Sarañäni, ukhamarjama qullqi jutasar mä presupuesto mistsuni, ukat uñjasiñän sap, porque nanakan kunjamti aka reglamento interno utjapkitu, nanakan ukaru taqatxañäni, taqachin. Khititiwani censayaskani ukaxa, janiw derechonïkxaniti cobrasiñataki, nan kunakankanap wajaxa, ni punaxasas, pero sí, jupanakaxa, markaru sarxapchi, ukat registrasxana, ukat cobrasxañamaw sasa. Pero ukampuniskiraki, hermano Freddy, hermano Carla. Porque nanakax pasiriwa pasapta ukar, palpawayapta, palpawasinxa, khititim jani registratäki, ukanxa, aka energonakax, ña 10 mar jila pasaway, ukaxa, ukanakakiw luqasi, nayax akankir wawatwa, akhamat, claro, verdad, janiw desconocipta, verdadapuniskiraki ukaxa, pero considerapta, ukanakakiw nayranqi, ukatwa jichha mantxaptwa de que khititim censatäkänixa, ukawa akan derechonïxañän sas. Ukatwa aka estatuto orgánico qhan saski y reglamento interno saski, ukharuw nanakaxa aruskipawayapta, hermana Carla. No, askiwa jilata Víctor, kunatï jichhürunakanxa, jay ukay, ¿no? Maymaya provincias tuqinakan, comunidad taypinakan, jay wayt'asxapxix, ¿no? Khitinakatixa provinciatapxi, hasta provinciar censayasiri jutapxañapxi. Niw Chuquiago markan, jichhaka alcaldía taypinsa, kullaka Eva Copa sawarakiwa, khitinakatix El Alto markan jakasipki, y hasta jupanakas ukakipkarakiwa, y hasta El Alto markan censayasipxañapa, ni provincia tuqinakar sarapxañapakit. Kunatï qullqisitu, y hasta jilpacha utjchixa, y hasta jilaw jutarakinixa. Exacto. Minusakichixa, ya jaqinakaxa, minusakirikini, ukat obra ukanakax janiwa sumpacha lurt'añjamäkitix, qullqisitu munasi, sasinsa arst'awarakiw. Pasir urunakanxa, ya hasta phaxsinakansa purt'aniwayiwa gobernador khaysa Achacachi markarusa, ¿no? Uksarusa arst'awayiw. proyecto lurapxam, alcalderu sawayiwa, yasta juma jayrataw, janiw sumpach irnaqtati, sasin sawayi, qhanpach ajanuparu sawayi, ¿no? Yasta proyecto apanim, nayaxa yakankasta, nawkaru juta, lurt'añäniw, kunanakas munasti, sasin. Pero alcaldía uksa yaqhip alcaldenaka jay ukhamay, ¿no? Yasta janiw sumpacha, ¿no? Markampi yasta mayst'asisinxa, gobernador jupan wayqaru sisaxa, irnaqapkitix. Jan ukax q'illisipchi kunachi, ¿no? Kuna utjchi, uñch'ukisiñ utjchi, jay ukhay ukat. Jay ukhamatwa, yasta, khitisa akax sistan mä plato roto sistan. Mä comunidad, mä estancia akhama yasta jan walt'arux purixa, ni alcaldexa, jan uka yasta. Mä comunidad, markachirinakawa ukhama yasta yanqhachat uñjasipxaraki, yasta. Alcaldeti sumpach irnaqaspaxa, yasta. Taqiniwa mä wawak sarnaqt'asipxaspaxa, ¿no? Kuna obras utjaspay, jilata Víctor. Sí, hermano Freddy, ukaskapuni es que verdad, no sé, uñch'uktanwa color político. Jupax colorawa, maynax colorawa. Ukhama uñch'ukit amuyasipxi. Claro, hermano Freddy, saskapuni, ajanuparu saway, nanakax kunarustim. Jikisiyapti. Kari lurapta, ka gobernación oficinana. Q'alpach provincia Omasuyuw sapxit, mirmarana, jawsayasinwa, siwa ajanuparu sasi. Axsariwa. Axsariwa, doctor Santos Quispix siwa. Suyaskisma, jumamnampixa, provincia Omasuyun jakasiritan, mayu qallwa uka jakasiritanwa, proyecto apani, jumax jan apankstatix. Manix q'ipints, q'ipt'at kutt'ayarakistaxsi. Ukaxa manix, janiya, iskusanaktaxapxi. Pero no sé, chat kunjamar mandapchi mä acuerdoru, pero la verdad, hermano Freddy, jupanakaxa, taqina, 20 provincian realmente, utjstu representante. Aka asambleistanaka, diputadonaka, jachañapay markasatxa. Ukhama, ukhama. Jachañapay aka sullkawir jilanakax kunarus puriwayxani. Kamisaxanisa. Jachaña, jupanakaxaniw. Ukat awisax parlapxiwa, jupanakax mantapxiwa, ukat diputadontak, senadortak, ampar aytirikiw sarapxi. Ampar, verdad, jamakipuniskiw, hermano Freddy, hermano Carla, jiwasa muntano, jachiri, jiwasa jachiri, jilawir tiyunakat, a ver, kawkhas umapxanis, kawkhas manq'apxanis, ukat jachir muntana. Jupanakax qullqist'asipxi, ukak munapxsamach apetitopis maltaqwa, pero janiwa sint'asiñaw utjkiti, jilanakapata, kullakanakapata, ni markapata jachirix. Kawkhitatwa, pueblox kuliri, taqiw kuliri, taqiw, jisk'awir jach'awiriw kuliri, pero no sé, amuyunakapax kukipuniw utji. Chas mayni kawkhanisa, ukarakik parlan, pero nanakan muntan jiwasaxa, jiwasat jachir, jiwasat arsur. Ukat uk muntan, hermano Freddy, hermano Carla, markasat arsur muntanxa. Asambleístas departamentales, asambleístas nacionales, diputados, diputadas, takiw chhillt'atarak awispachaxa, arxataña jupanakaruxa, jak'achasipxaraktat hermano, ch'am mayt'añataki, ukax mayacht'asiñataki. Sí, hermano Carla. Asambleísta. Pasiriwa, sí, secretario generalaxaxa presentapcha. A lo menos ka vicepresidente entregapchiwa mä solicitud para sistema de agua. Y audiencia niñananiwa siwa, jayarst'awayxa, no sé, audiencia lurxapxapuncha, lurxap. Nayaxa, especialmente narux, kunawstim inaugurasiwaykana mä sistema de agua, microrriego Walata Grande, lurasiwayiwa, ukar nayax sartqax secretario general, chikut q'ipt'ataskayätwa, ukhawa nayax luqt'awaytwa mä papel, sarañapänawa, hermano presidente Luis Arce, janiw saratañawa la diputada Zulay Mamani, nayax ukaruwa luqt'awaytwa, recepcionat pachapawan utjitu, número pampachawa, jawsanimawa, no hay cuándo. Janiw kunawsas narsaniwayxitus, ni kamsapxitus, ukaxa, yo creo, ukham liwkatatakixpacha, uka. Jan uka aka documentonakax faltan, porque ak nayraq mayt'apxix, hermano. Aka personería jurídica, ukpin jil no, daqat uk apanim, ukampiw sartayrapim, sapxiwa jupanakax. Ukarakispa, hermana Carla, porque si no tienes, hermano, documento, si no tienes tu carnet, sañanampi, ¿cómo vas a entrar? Kuya qhipachax trancapxarakistu, hermano. Pero jichhaxa aka personería jurídica ukanayxaptawa, wastatampi jan ch'am jiwt'ayasipxamti, sarantasipkakim, alcaldiarus punk liqt'anipxam may kutimpi, nosotros tenemos personería jurídica legalizada, actualizada, sasisa. Bien, hermana Carla, jumax wal ch'amañcht'awaysta uka arumampi. Pero, hermana Carla, nayas ukapuniska amuyuxanakax. Nanaka inasa mä ch'irmt'apxsta aka documentotjama, ukaw wakisirakispa. Esto es importante, hermano. Ukarakispa, razonakiski uka, pero mayañan, mayañan, ukat janipinipi ist'xapatam, porque si no tienes documento, hermano, si no tienes tu carnet, kunampis mä bancorux mantata, jani mantayktamta carnet, ukhamay, ña kikiparaki akax, hermano. Igualito, comprendeski kullaka, pero ichaqa mayor gustunïxaptwa sartasitäxani. Ukhamaw, sartasita. Sartasitäxaniwa, inaqtasitäxani, porque documentow actualizadoxi, ukax, pero ukch'ak sawañ munti hermana Carla, hermano Freddy, pero nayax janiw armt'asiwañ munkarakti, khitinakatim nayar akar ch'amañcht'awaykitu aka documento sarxakipan. Nayaxa igual yuspart'awañ muntwa al doctor Luis Mamani Mamani. Ukaw nayraqat ak p'iqincht'awayi, ukhankarakiwa mistur naru entregt'awayitu el ex general Paulino Flores, q'al director pampacha, jupanakax ch'amt'awayi, chika thakir entregt'awayitu. Qharüruskan participt'apxaraki, pero nayar últimamente, nayaraw ak tukawayitu, kimsa dirigentexaw nar jantixawaykituti. Qué bien. Nayaraw jantixawaykituti como secretario de relación, Zenobio Quispe, ukhamaraki secretario de justicia, Hugo Mamani, o Bernabé, pampacha jantixawaykitut aka apsuñaxkama, pero nayapuni últimkam tukt'ayawayxta, cuando nayax jupanakar wal jallallt'awañ munta, qharürus creo que mä, jupanakam mä compartimiento utjaniwich, aka estanciaxanakana, ukat anchhit janiw armt'asiñ munkti, pero nayaxa invitawayä taqpach, jutapxaniwis qharüruxa, jupanakas uñjapana, porque jisk'äqiru, jach'äqiru entregt'awayxa hermana Carla, hermana Freddy, pero ichaxa jachiriw sarapxä aka documentompi, qawqha institucionakaw ukar lixt'iriw saran, más que todo dependewa autoridadnakat, khitinakatim jupa irpxarki aka mara uk, pero nayasa de acuerdo yanapt'añataki, pero jupanakat, más que todo. ¿No? Walik jilata Víctor, ya sabe. Tukt'añataki mayampi jawillt'awayañäni, kunapacharus qallant'apxäta arumantix. Bueno, hermano Freddy, yo con, siempre ña 9:30 o 10 khunakipuniw qalltasipkä, invitadonakaw janix awisa purt'anirïkiti, hora phuqhataruxa, boliviano ukhamakipuniw sarnaqasiraktan qhipt'as, qhipt'as. Ukat, yo creo, ukat qalltaspachäni, pero hermano Freddy nas, jumanakas amt'asinipxtät qharüru, mä aruntäwimpi, kunjamatim actuapasiwaykani, nanaka estanciaxana, walata kuwanin hermano Freddy, hermano Carla, pero nax sañ muntwa de que wali jumanakar yuspart'awayapxsma, aka micrófono mayt'apxista, katuqt'apxista, aka Radio San Gabriel, mistsuwayiwa 20 provinciapacharu, wal jallallt'apxsma, hermano. Porque aka radioxa, k'uchut k'uch makhatkat, nayanakax wali k'uchunkaptar, k'uchut k'uch makhatkatti, pero nayax jisk'atwachpan aka radio isch'ukiriyät, aka Radio San Gabriel, kunastim sopocachinkan uk. Ukat akst'aniwayi, pero narus kunawsti mä promotor, chhijllapkitan estanciaxan, uka jaqiw utjapxätwa, ukas yanapt'aniwaytu aka Radio San Gabrielax, pero nayasa, ichha sawañ munapxsmawa, hermano, hermana, nayraqatar sarsipkäkim, jumanakaxa. Hasta campesinonakatpun arsupxistax, indígenanakatpun aka radiot qhanañchanipxistax, ch'amañchanipxistax, hermanos, hermanas. Porque nayaxa sañ muntwa de que taqini isch'ukipta. Abuelitonakas, abuelitan, Radio San Gabriel, Radio San Gabriel. Pero aka radioxa taqi tuquru mistsu, janiw aka nueve departamentonakat a nivel nacional mistsuwayi. FM mistsuwayi, igual mistsuwayi. Taqi tuquru, pero nanakar aka radiokipuniwa, kunayman nanakar chuymarjawapxitu. Kunayman orientación nanakata, taqi nayas aka radioruwa, wal uñtatawayitu. Jani yatkayatsa, ukat aka radioxa naya yatiqawayitu. Pero gracias, hermano, hermana, aka radioxa nayraqata sartasipkäkim, irpxarusipkäkim. Jallalla, hermanos, jallalla, hermanos. Muchas gracias, kumpiw nayax tukt'awayat, hermano Fred. Walik jilata Víctor Mamani, jupampi aruskipt'awaraktan, pä provincia Omasuyos, Achacachi walata, jay uksa tuqit utant'a, ¿no? Kunatixa walata Coani, ¿no? Jay uksa tuqit utant'a. Sarant'awaxañän kullaka, sarant'awaxañän jilanaka kullakanaka, jallallakïpanaya. Jikisiñkama. Radio San Gabriel Digital.